Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa tonton Tabung Wakaf Umat Official, subscribe, like and share. Membahas masalah kitab keagungan mazhab Syafi'i. Saya tidak berani mengomentari beliau ni, karena kalau saya disuruh menulis kitab buku seperti ini, entah kapan bisa berjumpa atau mengumpulkan data-data seperti ini. Walhasil ucapan kita pertama kali, jazahumullahu anna khairal jaza. Semoga Allah membalas kebaikan beliau dan melimpahkan cucuran rahmat buat almarhum Syekh Kiai Haji Sirajuddin Abbas. Buku ini sangatlah menarik sekali. Kalau dialihkan ke bahasa Arab, mungkin buku ini hampir-hampir samalah dengan Tabaqat Syafi'i lil Baihaqi. Tapi ini khusus untuk Nusantaranya, karena beliau mentarjimkan, menyebut beberapa ulama-ulama Sumatera, ulama-ulama Nusantara yang bermadhabkan Syafi'i. Beliau juga menyebutkan ulama-ulama dunia, tapi beliau lebih memperkaya dengan ulama-ulama di Indonesia. Ada dari Sumatera Barat, beliau nukilkan ulama yang terkenal, Syekh Ahmad Khatib Minangkabawi, Syekh Munka. Ada yang dari Riau, cuman dulu beliau beri nama dengan Sumbar juga, batu bersurat. Ada Syekh Aidarus katanya. Syekh Aidarus itu ayah dari Buya Alaiddin, yang pendiri Pondok Pesantren Darussalam. Beliau nukilkan di sini, di halaman 200 berapa tadi. Batu bersurat Sumbar katanya. Batu bersurat itu di Kampar, di Riau. Mungkin di zaman beliau menulis, batu bersurat itu termasuk Sumatera Barat. Ada lagi beliau sebut juga Syekh Abdul Ghani, Syekh Abdul Ghani Al-Kamfari. Orang Riau ada dulu berdua mengaji ke Mekah. Satu Syekh Abdul Wahab Rokan dari Rokan, yang satunya Syekh Abdul Ghani dari Kampar batu bersurat. Berangkat ke Mekah, 11 tahun di Mekah, dan ternyata beliau masukkan di dalam ini. Jadi ini memang bukunya orang Nusantara, maka layak kita untuk membaca daripada buku ini. Cuma saya tidak mengatakan kelemahan buku ini, tapi untuk kelemahan kita. Maka kata Ustaz Fitri tadi, kata perkataan Syekh Mahmud Said Mamduh, beliau mengatakan kelemahan kita hari ini, dulu orang-orang mazhab Syafi'i banyak menulis kitab-kitab dan dalil-dalil mazhab Syafi'i, tapi untuk hari ini tidak ada yang menulis untuk itu. Jadi tugas kita, buku ini tidak beliau catat dan tidak beliau nukilkan marajik dan masadirnya. Ini tugas kita ke depannya, menulis. Beliau sekadar mengatakan seperti halaman 72 tadi. Beliau mengatakan di sana, apa kata beliau di halaman 73, Imam Ar-Rafi'i, seorang ulama pada abad ke-7 Hijriah berkata. Di mana Imam Rafi'i berkata? Beliau tidak menukilkan. Itu tugas kita mencari. Apakah dalam kitab Muharrarkah Imam Rafi'i mengatakan, atau di dalam kitab-kitab yang lain? Begitu juga Imam Al-Ghazali, apakah di dalam Mustasfanya, apakah di dalam Ihya Ulumuddinnya, apakah. Jadi, dan ini gaya para ulama menulis dulu, dan rasa saya luar biasa cara beliau untuk mengajak kita agar berkhidmah kepada kitab beliau. Jadi beliau belum mencatat footnote-nya kalau bahasa orang akademisinya, marajiknya atau catatan kakinya. Di mana beliau ini? Beliau mengucapkan, beliau mengambil ini daripada seperti qala Daqiqul Aid. Imam Daqiqul Aid berkata, tidak ada zaman yang kosong dari Imam Mujtahid. Di mana Imam Daqiqul Aid? Itu tergantung, itu kita yang hari ini yang menulis ini. Saya tidak mengomentari beliau, karena rasanya tak layak saya untuk mengomentarinya. Tapi tugas kita bersama untuk mencarikan footnote, atau tugas kita untuk mencarikan marajik dan masalah. Bukan berarti beliau tidak melihat kepada kitab-kitab yang beliau nukil, beliau lihat, tapi tidak beliau sebutkan di halaman berapa, di safhah berapa. Berbeda cara metode beliau dalam penulisan 40 masalah agama. Itu detail betul.
40 masalah agama, beliau menjawab setiap pertanyaan-pertanyaan orang. Beliau nukilkan kitabnya dalam I'anatul Talibin, halaman sekian, jilid sekian, safhah sekian, baris sekian. Tapi berbeda dengan kitab atau buku beliau ini, beliau tidak menukilkan daripada marajik masadir atau asal daripada beliau mengambilnya. Bukan berarti beliau tidak melihat, beliau melihat dan merujuk kepada kitab-kitab itu, tapi beliau ingin memberikan tugas dan peluang kepada kita untuk bisa berkhidmat kepada kitab-kitab ini. Sama halnya dengan kitab-kitab fikih. Wa yustahab, apa katanya di sana dalam kitab-kitab fikih itu ada ibarah yusannu, kadang ada yustahabbu. Itu bukan tak ada dalil, ada. Jadi kenapa tidak dikedepankan langsung hadis oleh musannif? Musannif ingin memberikan peluang kepada kita berkhidmah kepada kitab-kitab beliau. Ini yang menurut teman-teman kita Wahaboy, Salafoy, orang mazhab ni tak punya dalil, kata dia. Dia kata yustahabu, dia kata yusannu, tapi mana hadisnya? Ni Wahaboy ni tak faham, ada dalil, ada hadisnya. Kemudian dia mengatakan orang-orang, malam tadi mendengar video dari Ustaz Ustaz Wahaboy juga dia. Orang ni kan cowboy semua dia, Wahaboy. Jadi kata Ustaz Wahaboy ni, kita ni dilarang bermazhab oleh imam mazhab sendiri, kata dia. Imam Syafi'i melarang kita bermazhab, kata dia. Memang rasa saya nampaknya memang apa Ustaz ni banyak yang bahlul nampaknya. Jadi yang melarang kita bermazhab tu ulama mazhab, kata dia. Imam Syafi'i melarang kita bermazhab ke Imam Syafi'i. Apabila menjumpai hadis sahih dan bertentangan dengan mazhabku, maka ambillah hadis sahih dan buanglah mazhabku. Imam Syafi'i melarang kita bermazhab dengan mazhab dia. Ini orang sekarang mulai dari takbiratul ihram sampai salam Syafi'i semuanya. Ya jangan, kata dia. Tak boleh Imam Syafi'i melarang, kata dia. Jadi mereka secara tidak langsung beranggapan bahwa orang-orang yang bermazhab itu tidak berlandaskan kepada hadis. Kata Syekhuna Ahmad Hajin, dan ini dinukilkan juga oleh para ulama, maksud Imam Syafi'i mengatakan apabila berjumpa hadis sahih dan dia berlawanan dengan mazhabku, maka buang mazhabku dan ambillah hadis sahih itu. Apa maksudnya? Kata beliau bahwa secara pasti dan secara yakin bahawa mazhab Syafi'i tidak ada dalilnya, tidak hadis sahih. Itu dia maksudnya. Maka Imam Syafi'i memberanikan diri, kalau seandainya ada mazhabku berjumpa berlawanan dengan hadis sahih, buang mazhabku, ambil hadis sahih. Secara tidak langsung Imam Syafi'i itu mengatakan, kalau dapat kalian di mazhab dan yang tidak sahih dalilnya, campang mazhab dan. Itu bukti bahawa mazhab Syafi'i dalilnya sahih. Siapa yang mengatakannya? Tengoklah Imam Nawawi sudah menulis kitab yang begitu hebat sekali. Bukti hebat, banyak ulama berkhidmat kepada kitab itu. Namanya Minhajut Talibin. Bukan setaraf itu, bukan itu saja. Tapi banyak ulama jailun ba'dal jail. Setelah itu menulis kitab. Sampai hari ini yang menulis ulang kitab Matan Abi Suja kemudian disyarahkan dan diberi takhrid dan ditahqiq lagi, itu yang baru meninggal dunia ulama kita Al-Azhar. Saya sama-sama mengaji dulu dengan beliau, dengan Syekh Ahmad Hajin. Itu Syekh Shazili Al-Azhari. Itu nama kitab beliau tu sangatlah bagus. Saya lupa sekali. Dia Matan Abi Suja, tapi beliau syarah dengan hadis, dengan takhrid, dan beliau tahqiq. Saya dapat kitab itu kemarin di Sudan, langsung saya beli. Bagus, dan beliau sudah meninggal dunia. Dengan karangannya yang begitu baguslah. Seperti contoh di dalam matan takrib di halaman pertama, safhah pertama, al-miyahul lati babut taharah. Apa katanya di sana? Al-miyahul lati yajuzu biha tathiru sab'un miyahin. Bermula air yang boleh dijadikan untuk bersuci itu 7 macam air. Beliau syarah dengan hadis. Ada hadis Nabi SAW yang menjelaskan tentang 7 macam air itu yang disebut dengan air mutlak. Sudah ada. Cuman kita hari ini yang tidak ada. Kita sibuk dengan mimbar ke mimbar, ceramah ke ceramah. Untunglah alhamdulillah Ustaz Al-Fitri ada menulis di Facebook. Tengoklah Facebook beliau. Kepanasan cacing-cacing Wahaboy itu keluar jin ni. Jadi kitab ni saya tidak mengomentari tentang kitab ini tentang hal yang negatif di kitab ini, tidak.
wada'tu hadzal kitab ala ra'sana, kita letakkan kitab ini di atas kepala kita, kita takzimkan kitab ini, berjasa ulama yang sudah menulisnya, dan saya berharap kita semuanya kalau bisa sampai khatam membaca kitab ini, sampai khatam, mulai dari bidayah sampai nihayah baca. Banyak kita dikayakan dengan pengetahuan-pengetahuan sejarah-sejarah yang ada di dalam kitab ini, dan kitab ini sangatlah bagus sekali dan cocok di mazhab di kita. Jadi kita ni mazhab orang kita memang mazhab kita Syafi'i. Mazhab kita Syafi'i. Maka beruntunglah kita bermazhabkan Syafi'i. Bermazhabkan Syafi'i, beruntung sekali kita. Karena kalau kita bacalah bahasa-bahasa orang-orang yang mendukung daripada mazhab Syafi'i, beruntung sekali kita bermazhabkan Asy-Syafi'i. Jadi kata candaan daripada teman-teman kita mazhab yang lain, Syafi'i ini nanti banyak di surga katanya. Kenapa kok bisa di surga? Iya, karena yang membuatnya itu sudah ada di surga dahulu kala. Nabi Idris, Idris kata dia. Al-Idris itu adalah orang yang pertama kali dahulu pernah masuk ke dalam surga. Tapi saya tak faham juga saya. Yang secara pasti betul ada hadis Nabi mengatakan, tidak ada yang mewarisi kealiman seorang di dunia ini yang lebih mengalahkan kealimannya orang Quraisy. Maksudnya tetap yang alim di dunia itu adalah dari generasi Quraisy. Dan yang dari generasi Quraisy yang dimaksud oleh Rasulullah adalah Imam Asy-Syafi'i, Muhammad bin Idris Asy-Syafi'i. Itulah dia. Jadi saya mungkin itu saja komentar dari saya. InsyaAllah kita siap untuk berkhidmat dengan kitab beliau ini, karangan Sirajuddin Abbas ini, dan kita bermohon kepada Allah, mudah-mudahan Allah istiqamahkan kita dalam beramal, berubudiyah dengan mazhab Asy-Syafi'i. Demikian, mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.